Morning teenager nde nkhani ndangoimva kumene kuchoka kwa Kondwani Ngwira akuti zagwaso kutiko ku South Africa ku Eastern Cape nde tatengani chakumwa chokumwa nsanga tentichese. Mayi uyu dzina yake ndi Anel de Bruin waku Eastern Cape ku South Africa, mkazi wa bambo wa chuma kwa basi anthu olemera onewa kuti ali ndi famu. Mamuna wake dzina yake Johan de Bruin naye wa zaka 56 ndi amasena zaka 10. Apa banja labwinobwino anthu olemera kwa basi aliso ndi ana amayendesa famu yawoyo nde apezeka kuti kwagwa nkhani yake. Anapezeka kuti munthu anapita ku polisi kukanena kuti munthu afuna kupha mamuna wake. Iwo kumati afuna kupha mamuna wake ndani, nkumutchula iyeyo kuti ndi Anel afuna kupha mamuna wake, afuna kuti atenge ndalama za insurance. Apolisi ali zabodza sizingatheke, ali ndili ndi umboni wonse chifana ndituma ineyo kuti ine ndikantani ndikamuphe mamunayo. Ndati Anel anakhala akusakasaka munthu oti amthandize kupha mamuna wake. Anapeza ndani? Anapeza munthu sakumutchula nangaso si for his own protection pakali pano mwina azadziwika kutsogoloko. Munthu oti iyeyo amamona ngati chigawenga eti ndeti zingomuti chigawenga. Anachiuza chigawenga chicha tsiku ubwere ku famu tsiku lakutera kuti ukabwera uzamuombere, uzaonesese kuti ukamuombera afe. Akafa uombereso agalu athu chifukwa ndi mmene zimachitikira anthu akamapha anthu mmafamu aku South Africa ati amaphaso ndi agalu omwe. Ndati anamuza kuti zioneke dikunena kuti munthu waphedwa chifukwa choti ndi mafamu murders upheso agalu. Ukamaliza kupha agaluwo upite ukabole mateyala amagalimoto chifukwa ndi mmene anthu amapangira akamapha anthu pa famu. Kumoza onena kuti ngati atafuule atatani fati famu yathu ili patali ndi mafamu ena patenga nthawi kuti anthu ena atani afike pamudzipo. Ukhala kuti iwe watani wathawa pakana anatenga ndalama kumulipira munthu uja deposit kuti ndalama zinazo ndikulipira ndikalandira ndalama za insurance chifukwa choti ndalama za insurance zomwe nditalandire mamunayo akafa ndi 50 million rands. Ati munthu uja dizonsezo anatani anazilandira. Koma mose amayankhula naye zimenezo munthu uja analindire koda anampanga rekodi zotsana yankhulazo nkutani nkumapita mpamene ananyamuka kupita kukatani kukatula zonsezo ku polisi kunena kuti umboni uwu munthu afuna kupha ndani mamuna wake. Nepa 9 January 2025 Anel anamangidwa. Johan mpamene amamva kunena kuti akazanu watu apanga plot kuti mufe moti insurance anapanga munasainira naija ndi ndalama zomwe akufuna kuti kulandira 50 million rands. Nde anamanga anantulusa pa belo ati analipira 2000 ali pa belo anatuluka akudikirira mulandu amakaonekera ukoti koma ausuntha mulandu kuti ukhala mu April. Ndosaloledwa kupita so kufamuko kunyumba kwa mamunayo, ndosaloledwa muyandikira so mamunayo ali ndi ana ndati nde kuti akumane ndi ana akewo akumakhala ndi supervised visits kunena kuti pakwena kukhala anthu ena ake ounikira oyang'anira pompo kuti adziyankhula ndi ana ake pali gulu loyang'anira kuti nanga se wasanduka munthu wachifwamba wasanduka munthu wachabechabe. Nde poti dziwembudza achita nawo okha azungu tinena kuti satha kuuthawa mulandu. Nde timva kuti zathera bwanji sindikudziwa kuti anthu ose pamodzi ndi olemera akukhala moyo bwinobwino chofunira kumphera nzako kuti umulande chuma ndi chani kuti izo zimandivuta kumvesesa kuti osangompanga divorce mugawana hafu bwanji chochotsera moyo wanzako chingakhale chani. Koma ubwino wake sanakwanitse ndi chigawengacho chapezeka kuti ndi munthu wabwino kwambiri chifukwa wapulumutsa moyo wa abambo. Akanangokana kunkanira nzima iyo kuti iye sindikufuna kupanga zimenezo akanakapeza munthu wina kuti akanathadi kupanga chipongwecho. Nde apopo hero wa nkhani yonseyi ndi chigawengacho. Nkhani yake ndi kuchitika ku South Africa ya Anel de Bruin. Zikomo kwambiri.